sama lu. Biar
kemarin di acara di demonstrasi dunia. Kemarin susu di mereka ada prosesi. Mereka ada prosesi. Dek, mereka prosesi nggak? Terus kita main apa? Belum ngelapor kan mereka? Salam. Selamat hari Minggu ma di hita salutna damang dainang. Alana yang masuk ma prosesi rap jonjong mahita sude.
Kudul Mahita Salutna Damang. Kudul Maham. Adorang so masuk upasatami majolo tiki lau batu duhon pamujion marhide tortor sian parupuan. Atong bay damang majolo godang mula-mulay bay mamang bay mapadenami. Mauliate mapadenami nunga di baik kamu nakingan godang mula-mulay mula gabi may tutu jala mula horas songon nidok niu pasama balitang mapagabe tumudalhon sitaduan ari tamagabe asal maulohita marsi paulo-uluan saunari pe bay damang magodang sobba-sobba tu amat taribata asa anggiat mamasu-masu amat taribata tuhita sa luhutna bay mamang.
Saha ni solo maninna saha matubottean nunga saha beulaotta di sadarion say saha matupanggabean saha matuparhorasan parkossi nami bain magodang hasahatani laos padomu ma tu si tiu-tiui. Horas madihita saluhutna.
Macay uliyak ka na martubaya ti amanginang. Tabo mo si tubanay. Jadi ala neng mulat tama ibadah ta di bagasan manugoton. Tapara di marohata. Martang yang nahoho mahita di inganat tabi. Amen. Mared de mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma di Jahuba ende naim baru, ainunga di pabahinibana aka halongangan, nunga di pabotohon Jahuba hatuaon na, nunga di papatar ibana hati goranna diadopan ni aka naso tumandaho, nunga ditupahi tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya.
Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan nami, nama dok maulia tedo hami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatian marhite-hite hama matemi, ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimun na mangulu hami alani haheheon mi. Dakpola bemabir hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruasmu do hami. Di pausat hodo sian hami haholomon tuhati uron, sian hamatean tuhanguluan. Atong pargugoy mahami, mamuji dohot manguluy ho ari-ari, pasangapok ho di bagasan haporsiaon na mangulu, paimasahat hami tulabungmu. Amen. Mared de mahita. Tatatingihon ma patik ni debata, imasian patik patuluhon, dohot lapatanna, patik patuluhon. Dan jadi dohonon guarni debata, yang gosoture dalanna. Ay hona uhum na dosogot akan amat sineang ti guarna. Dia do lapatan ni odo, ikut dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohat tadi ibana, asa unang hita ulo mamurai, manang manulon-nolon, manang marujar-rujaran narwa, manang mangaci, marhiti-hiti guarni debata. Ay di natar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do si dohonon guarni debata. Ido sahatna, atong rak mangidugugo mahita siya debata lau mangulahon pati kenai. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hubbar tu patik ni. Amen. Mared de mahita. Amen.
Natopotima dosata tua dopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suhatudusan jala ama para siroha. Dang lomorohami dahamatean ni perdosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahed dipangido hami. Sesudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugui mahami. Asa margugu hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Para siroha jalan pardengan basa do Jahoba. Lebat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuak kadosata. Jala dang dibaloso tuhita hobar tuaka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba diaka na magkabiari ibana. Hasangapon ma di debatan na dikijang. Amin. Marede mahita. Ale, ale,
Hatani debata nagabe turpuk ni epistel di minggu tasadarion imana tersurat di 2 Tesalonika bidutolu mamukas yan ayat sada sahat rodi ayat 12 tajahama margati soring. Akup nii tangyakon hamu mahami ali akadongan asa marlojong hatani Tuhani jala marsangap songon na dihamu. Alai haposad do Tuhani patugun na do rohamu jala ramotan na do hamu maralohon na jahati. Saya ditugu-tugu Tuhani ma rohamuna tuholong ni rohani debata doho tuha bengeton ni Kristusi. Ai di boto hamudo manak songo dia patut tiromuna hami ai dada songon na somaradat hami di tonga-tonga muna. Dada na somar sahala haminian alai naing pajungjongon nami diri nami tiruat di hamu asa di huton hamu hami. Ai terbege do tu hami adong do debas yan hamuna na sumaradat parangena akan naso mulaulaon naso siulau do tahe di jama. Ido sahatna mertua do na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Marede mahita. Tidak koma haporsiaw tay songon na hinatidak kun ni dongata sa haporsiaon di sa dok portibion rap mahita madok au porsea di depata Jahuba ido ama pergugu na sohatu dosan na tumopalangit dohot tano
au porsea di Jesus Kristus anak ni depata Jehovah nasasadai ima na tinumbuhon ni si Maria na gabi-gabian siato di porbadia adorang suahubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal doi mana di hau pinursilang na tuat tu banuatoru deng ditanom na mulak mangolu di hari patuduhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamuni di bata Jahuba amanai pergugu na suhatu dosani disi may mana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasisan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sorasuda amin. Tapi gema paduan suara sian parupuan.
Tabegema titing namasa di mingguta sadarion. Tikting di HGBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 3 Mei 2026. Naparjolo, goar doho topik minggu. Goar ni minggu ta sadarion minggu kantate, endehon hamu ma di Jahoba ende naib baru. Topik minggu marede tu Jahoba. Napaduahon, danak nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 10 April 2026, di basa-basa hotuata sadadak danak boru di keluarga Jubel Panjaitan Inangi Susi Anggriani Veronica boru Situmorang sian sektor Perumpung Barat hipas doda danahi suang songoni nang natorasna napatoluhon titing parbagason titing parjolo naing majalo pasu-pasu pardongan saripion ma Ridwan Pane SH anak ni Amata Situa Armin Harun Pane SH tubuh ni Inata Tiar Maria Boru Simajuntak Ruas ni HGBP Sutoyo Resort Sutoyo Sian sektor Warung Gudeg Dohot Orwana Las Maria Boru Simajuntak Boru ni Amata Tonggor Manahan Simajuntak tubuh ni Inata Situa Rosbelita Borus Raja Guguk ruas ni HGBP Resort Bojong Menteng Distrik 10 Sia Bekasi pamasu-masun Sabtu tanggal 10 Mei 2026 di Gereja HGBP Sutoyo Resort Sutoyo jam 8 WIB napau paton maka tidakon hapor seaon par guru malua khusus sadarion minggu tanggal 3 Mei 2026 di ibadah pukul 15 WIB patu paoni huriata do maka tidakon hapor seaon tu par guru malua khusus naung marsiajar hurang lobi 3 bulan lelengna napalimahon barita habot ni roha nunga marujung ngolu situa oloan samosir opuni sinatan doli na di hari Senin tanggal 27 April 2026 tutup umur 76 tahun hinabaluhon ni inang tiar mauli boru sinaga maninggalhon ianakon dohot pahopu sian sektor penas 2 situa poltak sitanggang SE na di hari Selasa tanggal 20 April 2026 tutup umur 57 tahun hina baluhon ni inang Junita Boru Manalu maninggalhon sada yanakon sian sektor perdatam tolu Togu Rima Pardosi Opu Gabriel Doli Jumat tanggal 1 Mei 2026 tutup umur 67 tahun maninggalhon yanakon dohot pahopu sian sektor uki tuhatama nama ngapuli keluarga na ditinggalhon naponopon ucapan syukur bulanan sadarion minggu tanggal 3 Mei 2026 di sude ibadah papunguhon ucapan syukur bulanan dohita tujolo nilanggatan marhite amplop haporluan tuhuria lasma rohatta pasahaton napabituhon puncak pareheon parupuan HGBP Sutoyo sadarion minggu tanggal 3 Mei 2026 di ibadah jam pukul 10 sada WIB puncak pareheon parupuan HGBP Sutoyo parupuan HGBP Sutoyo dohot do makobasi haret tahun papungu pelean dohot kor duk sipul jamita dohot pasahato pilihan kedua on dipatu pada penyerahan hadiah tujuara lomba martumba napawaluhon partangyangan sektor di hari Kamis tanggal 7 Mei 2026 patu pauni huriata do partangyangan di sektor sada sian sektor gang opa 5 nama jabui keluargai
Manik Boru Siti Daun, alamat Cawang Tolu RT 010 RW 007, masuk jam 10 sia 30 WIB. 2. Sektor Mayasari, nama jabui keluarga Nyonya Esi Hombing Boru Napi 70, alamat Jalan Bakti RT 004 RW 008, masuk jam 10 sia 30 WIB. Tolu sektor Warung Sao, nama jabui keluarga T Huta Barat Boru Situmorang, keluarga Nyonya Siaturi Boru Silaban, keluarga Nyonya Nenggolan Boru Simorakir, alamat Jalan Permata nomor 20 RT 00 Tolu RW 005, masuk jam 10 sia 30 WIB. 4. Sektor Cipinang Bali, nama jabui keluarga T Siagian Boru Nenggolan, alamat Jalan Kalimantan nomor Tolu, masuk jam 10 sia 30 WIB. Napa siap mangibati huria. Minggu tanggal 10 Mei 2026, paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo Naeng Borhat mangibati HKBP Resort Kebun Jeruk Distrik Walu DKI Jakarta. Torop ni peserta 30 halak ni uluhon ni Pendeta A Saragi STH. Napa 10-hon hari hana naik Tuhan Yesus Kristus. Hari Kamis tanggal 10 Mei 2026 di Patupa Huriata do ibadah parningotan hari hana naik Tuhan Yesus Kristus jawal ibadah sada naparjolo jam onom wib bahasa Batak, napa 2 jam 8:30 WIB bahasa Batak, napa 3 jam 10 sada WIB bahasa Batak, diikutin dengan live streaming. Napa 4 jam 10:05 WIB bahasa Indonesia, jam 18 WIB bahasa Indonesia, diikuti dengan live streaming. Napa 10 sadahon pertanyaan keluarga di Jabotabek. Hobar 2 tahun transformasi HKBP orientasi pelayanan 2026 doho tema pengajaran iman di tengah keluarga. Disosoi tu sude ruasnya HKBP Sutoyo asa tapatupa pertanyaan keluarga di Jabuta sahali saminggu dohot satorusna. Pertoding ni pelaksanaan pertanyaan ini di pasahat tu masing-masing keluarga. Acara pertanyaan keluarga terlampir huhud di share di grup sektor masing-masing. Napa 12 hon pilihan tahun totok ripe pembangunan sada disosoi itu sudah ruas nih HKBP Sutoyo asa taingot lau malunasi manang membayar pilihan tahun manang iurata. Napa 2 hon disosoi itu sudah ruas nih HKBP Sutoyo asa taingot lau mabayar manang macicil tok-tok ripe pembangunan sebesar 1 juta rupiah per kakak. Kartu tok-tok ripe pembangunan nungaboi di jalo sian situa sektor nabe. Napa 10 tuluhon sumbangan di jalo do sumbangan sian seksi parupuan HKBP Sutoyo bunga altar minggu tanggal 3 Mei 2026 Hamulia Teon ni pareheon parupuan HKBP Sutoyo. Lau pasi kupot tetenggan boy mata jaha di titing cetak naong disediaon ni huria. Songonima saha di titing di mingguta sadario.
Cherubim, Serapim, pasain dewa, Haleluya, Cherubim, Sasude, pasang aku. Cherubim, Serapim, main dewa, Cherubim, Serapim, pasang aku. Main dewa, tak puji Madewata, puji Madewata, puji Madewata, haleluya, haleluya, puji Madewata, haleluya, puji Madewata. Mari demahita laos tapasahat ma piliata sada adohot sadabi. Hallelujah.
tapasada marohatta martangyang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Jamita di bagasan mingguta sadarion, dienetdo siat 2 Musa bidu 15, mamuka sian ayat sada tolhastu ayat napa 10 paton. 2 Musa 15 ayat sada sahatu ayat 14 tajahama marsikat soring. Songonomma didop. Dungi diedehon si Musa dohot halak Israel ma edeod di Jahuba. Akka didok nasida masongonon. Marede maau tu Jahuba ay marmulia si tutu ibana. Hoda dohot parsihudulna diusoppon tu bagasan laut. Jahoba do ulu balang bulun, Jahoba do guarna. Akalung do makukupi nasida, lonong do akka nasida tutoru song batu. Jalan marhite-hite hinatibul ni hasangapomu, di siap poko akka na mga loho, dilaluhoko parpiar nirimasmu, manudahon nasida songod durame. Dunginin na musuima, leleokku, takupokku manasida, bagiokku mataban, sobu marohakku mida nasida, upatokku mapodakku, siap ponon ni tangakku manasida. Ise masongoko ale Jahoba di tonga-tonga ni akka dewata. Ise masongoko marmulia di bagasan habadiaon. Nasokal marpuji-pujian nama bahen halongangan. Ditogihon ho marhite-hite asiasim bangso na pinaluamon. Di patol hashona sida marhite-hite hato gaonmu tu bagasan inganan ni habadionmu. Isido sahakna. Dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus topik ni mingguta ima maredde tu Jahuba. Torok do nagabe motivasi ni jolma laho maredde somalna halak batak lasia dorohana maredde. Jala terbarita do halak batak ima halak paredde. Banyak motivasi orang ingin bernyanyi. Adong do motivasi ni halak maredde ima lau pasonakon rohani donganna. Maredde mau bah asa sonang rohani dongakon. Maredde mau asa sonang rohani inataku amataku dohotlan aka na asing. Adong dotong maredde lau pasonakon rohana
motivasinya bernyanyi untuk menyenangkan hatinya. Jala adong dotong motivasi ni halak maredde asa gabe ido na gabe dalan ningoluna. Adong do motivasi ni halak maredde lau patuduhon hajago onna maredde asa sudi maboto na malo na jago na bagak suaraku asa dipuji halak kau. Adong dotong motivasi ni halak maredde asa ditampilhon supaya ditampilkan dung saya penampilan ini dak yabe maredde jala molo tabering diturpuki di 2 Musa 15 ayat 1 sahat tu ayat 14 on ma ede puji-pujian tu di bata ede puji-pujian tu di bata sian bangso Israel ala pengalaman, ala pakilalaan, ala pamerengan nasida. Adung habal gaon nabi nain ni di bata di tonga-tonga ni bangso Israeli sendiri. Ahana masa di tonga-tonga ni bangso Israeli ubena dipuji nasida di bata. Dung di Mesir bangso Israeli saliling 470 tahun yang awalnya mereka disanjung di Mesir, yang awalnya mereka disambut dengan sukacita ijakon di bagasan lasniroha di Mesir hinorhon ni si Yusuf las itu tudo rohani halak Mesir dimulanai. Alai tahun berganti tahun ditatap halak Mesir mah bahwa perkembangan lam torop bangsa Israeli dianggap sebagai ancaman gabe dibae manasida kerja paksa. Manganggu kima bangsa Israeli di si dang bebas benasida tertekan nasida, tersiksa nasida. Ditanghod di batama, angguk-angguk ni bangso nai. Cala disuruh masih Musa, lau mabuan bangso Israeli, mulak muse tutano Kanaan. Disuruh di batama si Musa, dimulanai si Musa ragu tu diri nasad diri. Alai di papos di bata rohani si Musa. Di parbohali di bata si Musa. Jala di patupa di batama 10 tulah manang 10 uhum. Tutonga-tonga ni luat Mesiri. Dung tulah, dung uhum na pasapuluhon. Haruar ma bangso Israel sian Mesir cala torop nasida di hati dakon bibeltai 600.000 halak ma holan bawa asing dope dakdanak dohot akka paropuan molo holan bawa 600.000 halak bui tabayakon kemungkinan mereka yang eksodus naharuar sian Mesiri lebih sian 1 juta halak tabayak ko jolo 1 juta halak merdalan tabayak ko jolo 1 juta halak antrian tabayak ko majolo 1 juta halak buhadui parmangan nasida isido na mga lopa ahado si panganon pigaton masa halimangan ay 1 juta halak namangan pigama horbo lobu
manang pahapahanan nanayang siatu sehali marsipanganon ngamaul hitara mangitungi parkatiring namara nabui mangitungi alai tabering madisi disarihod debata nasida didongani debata nasida dipatuk debata nasa narikot di bagasan pardalanan nasidai 40 tahun nasida na merdalani. Molosian jarak kurang lebih 400 kilometer dui. Alai pola 40 tahun nasida merdalan. Ikom marhaliang nasida, disima nasida ditempah. Disima nasida diproses. Disima ditopa haruhaun nasida asau duk tu debata. Ragam di bait di bata tada halongangan saliling merdalan nasida jala dimulanai dung haruar nasida sian Mesir dang puas do perohani si Firaun dung haruar nasida sian Mesir jud do perohani si Firaun penuh dengan kemarahan, penuh dengan emosi hidup benar di paborhat ibana ma tentarana dengan kereta perang 600 so ina ma belgani soldadui torop ni soldadui lahu mengalili lahu menyiksa lahu membuat muse bangsa Israeli tu tanah Mesir ada amarah yang meluap-luap naing mamuse di perhatuban nasida alai disima tarida haguguun ni debata ketika jalan buntu mereka berhadapan dengan laut arung teberau dangadong be bui di boto nasida manang naing sipatu ponna ay ngarosia pudi tentara ni si Firaun tujulo dangadong dalan tu habirang tu siamun padang gurun disima dipatuduhon debatahu wasona yang Allah lain tidak dapat melakukannya dan terpatu pani akka debatasi leban songon na pinatupan ni debatai. Disuruh si Musa memukulkan tongkatnya ke laut dan laut itu terbelah. Merdalan nasida siap tonga-tongani laut nama hiangi. Coba kita bayangkan kurang lebih 1 juta halak memulus siani. Itu bukan mitos. Alai kejadian nyata itu adalah sebuah fakta. 1 juta halak maka tidak kun mamiringi laos ido tong diajarhun nasida tuakka pinoparna. Ido tong na diceritahon akan natoras ni bangsa Israeli tuakka sudut na poso. Hatubad do upung tanajulu di Mesir. Ala asin ni rohani debata di dongani. Bui sahat tu tano Kanaan. Dung mamolus nasida sial lauti. Setelah mereka sampai di seberang, Allah menyatukan kembali laut itu. Disima maragean, marmatean, akka soldadu, akka tentara ni Raja Firaun. Jala disima nasida marede. Disima bangsa Israeli marede. Ternyata ini adalah lagu kemenangan. Lagu kemenangan Allah yang memenangkan umatnya. Ima ede hamonangan tu debata ala debatado napamonakon bangsa Israel. Ketika Allah berada di tengah-tengah umatnya, maka umatnya akan mengalami sukacita, akan mengalami kemenangan, akan mengalami sesuatu yang menyenangkan.
Asa dohonot tamahape, edde puji-pujianon, dada tu si Musaon. Alay tu debatado. Edeon nang pediuluhon si Musa. Musa tidak mengambil kesempatan itu untuk membesarkan namanya. Nang pesi Musa manugihon bangsoi, manguluhon paredeonon. Ale dada dipakai ibana kesempatani. Laho patuduhon hajagwana alai naing patuduhon kehebatan haguguon ni debatado. Asa dipatuduhon edeido karakter ni debata. Asa dipatuduhon edde pujianido. Songo dia do hadirion ni debatai. Bahkan sian namasa di tonga-tonga di bangsa Israeli. Ternyata Allah itu menepati janjinya. Itepati debatado pada nai tu bangsa nai. Dan lupa debata di tonga-tonga ni bangsa nai. Nang pemarsitaonon nasida. Nang pehacit di ay nasida. Nang peposi di tahun nasida. Tapi Tuhan tidak pernah lupa terhadap umatnya. Pertolongan Tuhan itu tepat pada waktunya. Dihita saluhutna nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Molo bangsa Israel diturpukon maride. Allah ditatap nasida dihilala nasida habal gaun ni debata. Nuaing ditugihod dohita nang marede. Nuaing diarahod dohita marede. Allah sudi dohita. Nunga dipalua debata. Sian dosa. Marhite-hite Yesus Kristus. Itu benadang adong alasan untuk tidak bernyanyi. Tidak ada alasan bagi orang yang percaya kepada Tuhan untuk tidak bernyanyi. Alain nagabe suku-sukun. Laus ido tona niturpukon na berjulu. Apa motivasi kita bernyanyi? Ahado motivasi talau maredin waing. Ahado motivasi talau mamuji debata di partikian waingon. Adong dua halak na marhaha maranggi. Berabang adik. Nga sama-sama markeluarga halakon na dua. Disadatiki marpikir ma si hahanon, si akanganon, si abanganon. Nga masihol rohakku maddapot totulakku ninne rohana. Tubuh marohana neng maddapot totulangna. Alay ala pugu si bahana. Dang adong nanaing si buanon na bu ama maddapot totulang ate. Ikun adong do si buanon. Petani do imana. Ngeliling dak pajupang doh tulang na. Bisa detiki bertekad may mana ikut dapat tonok kudo tulaku nga masihol situ tuawin. Idok komatuin atana betama madapot to tulang. Ibu ni mana ma kalapa dohok gadong alaido parbuy ni naniulana. Ido na adong di ibana. Lau may mana maddapot to tulang na horas tulang. Dupajupang nasi day hauli mana matulang na nga masihol si tutuaw maddapot to ko tulang. Ali mabiyar raw sa lilingon. Dang adong nabuy hupa-tupa. Holanod do nabuy bayanok kutu. Tujulom tulang. Holanod do nabuy lehonok kutu ho tulang. Kalapa dohot gadongonin. Dakpulay bire. Parjupang ataw pingalas rohakwin na. Makatay manasida. Lau mula mabiri naon. Merpikir matulang naon. Bah. Ayah mana yang lehonok kutu beriko ngapalaroi mana yang narohana. Lau matulang naon tu dapuri bering ma lereng. Sipi dah. Iliam masih pidon.
tu berinaun mapake unang luja ho mardalaninna lasma rohani berinaun atto bro manggina ay marlering baru hubang ido sidye situlang ido ay bukod si kalapa do gadong marpikirang ginon kalapa do gadong ilial lereng marpikiri mana berarti molo hubuanan non pinahan lomok-lomok lubi sial lereng raan non lianan nutuau lau may mana mo siyang ginon ibu emma lomok-lomok horas kulang horas bere narodo ho ido holanod do tulang na buy hubuan lomok-lomok ko nina muli ati mahola pajut pang pehita ngalas wakoy narahan tulang lain lamula bere naon marpikir matulang na man ang nabuy liya honor kutu bere ko ni narohana ibere matudabol tang adong be alas odong be kalapadak kinani may liyam mamusit imana madiho bere kalapa doh gadongonin na marungutungut may mana buasa marungutungut bakku kalapa doh gadong dabok lering aw nga hubuan lomok-lomok la kalapa doh gadong ima musi di paulak tuaw adong motivasi yang tidak baik ada motivasi yang tidak benar ido nagabi ipola naneng dohonut tamarhiti beritai asa molo tapuji di bata ketika kita memuliakan Tuhan mari kita melihat apa perbuatan Tuhan yang luar biasa dalam kehidupan kita apa pengalaman kita yang luar biasa molo tatata dua kamanginang si panganon natapangani jika kita memperhatikan apa yang kita konsumsi setiap hari itu adalah sebuah mujizat puasa ay teraha manatapangani hape bui hita marhahi pason itu aha matapangani hape bui taula gudang akka ulaon datadda halongangan dui datadda mujizat dui otik do tapangan alay bui gudang taula akka ulaon bukankah itu sebuah mujizat alani molo tapuji de bata naing syaroha nayas naing syaroha perbagasan ala tadda halongangan nabi naenna nunga gudang sasitongna alay unang maporsia hita hinorhon ni akka tadda halongangan janganlah kita beriman hanya karena mujizat alay tadda halongangan ipe nunga gudang masa di bagasan ngulut taon napaduahon nanaing putikat tamarhiti-hiti turpukon ima ede batu bulas ni roha nyanyian itu paredeoni ima parjupangan rapdohot de bata asa dohonot tama pertemuan dengan Tuhan adalah pertemuan yang membawa sukacita molo pajupak kita di tonga-tonga ni gereja on molo pajupak kita di tonga-tonga ni bagas joroon naing maparjupangat taon parjupangan las ni roha dada parjupangan nama siuhuman hendaklah pertemuan kita mendatangkan sukacita bukan saling mendatangkan penghakiman ido halak na markantate ido halak na mamuji di bata ido halak na pajupang dohot di bata jalan na parpudi na naing dohonon ni turpukot tuhita di obbason ima say hurang gudang do kosakata di bagasan nguluta lau pasangapon di bata say humurang do kosakata kata-kata kurang banyak kurang indah untuk menunjukkan kebesaran dan kemuliaan Tuhan asa dohonot tamahape dada holan sebatas syair lagu dada holan sebatas kata-kata yang indah pujian kepada Tuhan alay doho donang pabahenata perbuatan kita pekerjaan kita tindakan kita itulah
nyanyian kehidupan. Ido ede hanguluan. Asa dia na taula, dia na tapatupa, dia na tapikirhon. Ido pamujiot tatu de bata. Ido ede hanguluan. Alani molo maredde hita nuaeng. Di tonga-tonga ni bagas joroon. Halak na maredde maruligugu ne baru doi. Orang yang bernyanyi akan mendatangkan, akan mendapatkan kekuatan yang baru. Alanyaha ala marlas ni roha do ibana. Las ni roha ido gugu. Alani molo marede hita marhaguguon ne baru mahita dung marhaguguon ne baru. Bui ma taula aka ulaon na denggan. Bui masai aka ulaon na denggan. Napina sahat ni debata di bagasan nguluta. Diobason merayakan pesta puncak parheheon parupuan ni Huriata HKBP Resort Sutoyo. Ini adalah kemuliaan bagi nama Tuhan. Naing masudi rangkaian acara, naing masudi akan napi natu pamuna nasalilingon. Tahu sangap di guar ni debata, margugu mahamu, marlas ni roha mahamu tujulan nyarion. Jala naing ma debata mian di bagasan parupuan, asa parupuan ido. Nagabi sumber sukacita siat debata di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni ngoluta. Amin martangiang mahita. Mauliati ma Tuhan didenggan di basam dohot asin ni roham. Di leoko di hami partikian di obason manangihon hatami mamereng makatidakkon pabahenami dada holan di tonga-tonga ni bangsa Israel alay doho donang di bagasan perdalanan ningulu nami marsada-sada di baheni Tuhan tamado pujion nami ho dia penamasa di bagasan ngulu namion las ni roha arsak pe hodo pujion nami ala hodo natuk mangalehon nasa narikot tagan hagugutak kami, tagan marsahit kami, tagan gagal kami, hodo natuk mangalehon jalan na paluahon kami siyan ragam ni hamoloni. Ali Jehovah martangia kami di sado ruas ni huriami natungon noeng di bagasan habut ni roha arsak dohot lumun ni roha na di bagasan parsahiton nang na di bagasan las ni roha marlas ni roha hinorhon ni paddonganyomu ala ni lulus ujian ala ni ulang tahun pernikahan nang ulang tahun kelahiran ala ni dapot karejo ala ni jupang sirokap ni todi dia petuhan na masa di bagasan gulmi ni ngulu ni saddo ruas ni huriamon pargugui manasida lau pasangapoko. Ali Jehovah di bata amanami suang songoninang parupuan ni huriam naong patupahon pesta parheheon di tonga-tonga ni huriamon homa Tuhan nang napaheheon haporsyon nasida lam tuguma holong na masihaholongan lam tuguma pakirimon nasida pakkema sadok parupuan ni huriamon gabi pasu-pasu dadaholan di tonga-tonga ni huriam di keluarga alay doho donang dinahumalia kami ali Jehovah sesa salpuhon saluhut dosa nang pangalausion nami asa tamahami macalo pasu-pasum di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuhu asima roham amin. Tapa sahat ma piliata huhut marede.
Hulio kami mapartikian tu panitia parheon parupuan laho pasahaton buah-buah. Mulai hati di Tuhan. Ala sadariodo ma ngalehon hadiah untuk para juara lomba martumba na di tanggal 1 Mei. Hujo hami ma akan juara-juara perwakilan sektor manang koordinator sektor 7 Oma. Juara harapan tolu sian sektor Kalibata harapan tolu sian sektor Cipinang Asam. Ujo haima tujulon perwakilan manang koordinatorna. Juara harapan 2 sian sektor Kapung Makassar, Dohot sektor Kalibata. Juara harapan sada sian sektor Kampung Baru. Juara tolu sian sektor Warung Sawo. Sian sektor Warung Sawo. Juara 2 sian sektor Jati Bening. Jala juara sada sian sektor Halim. Ala nasia sektor do namar lomba martumbai hami panitia tetak do mangalehon hadiah hiburan tu tolu peserta sektor nai. Jadi hujo hami matong sian sektor Mayasari, perwakilan sian sektor Mayasari, sian sektor Gang Opak 5, Dohot sian sektor Perdatam. Molo sodong sian sektor Mayasari mungkin sian inang situa merwakili. Alanang sudedoro amang tujulo dengan hormat ile kami kesempatan tu amang pendeta nang mangalihun hadiana. Melihat. Selamat ma di sude sektor nama dohoti Tuhan mana mamasu-masu namar gugoihon mulak mahamutu nganamuna. Taparade deta nomor 500 ono pulusia ayat sada 500 ono pulusia ayat sada las jongjok kita saluhutna.
tatang yakod ma pilihan na tapapungon tuadupan ni debata martangi ang mahita. Ali debata ama nami na di banwa gijang, hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasan na mauliutus. Hupasahat tami masiyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman nami na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siapari. Sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala dipasarhom madamena tu toddim. Amin. Selamat hari Minggu Madihita. Upang iduhami tuaka dainang paropuan dung sipul ibadah tulanteo Pak Mahita makan bersama sekalian ramatama. Tu sude paropuan tulanteo Pak Dainang mau liate.